Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игоры солон концерт ахӕм номимӕ «Я тебя прошу, дӕхимӕ ссу». Уый адӕмы размӕ рахаста хъӕздыг программӕ зынгонд музыкалон уацмыстӕй. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты бирӕ ӕндӕр зарджытӕ дӕр. Уыцы нымӕцы йӕ ног композици кӕронбӕттӕн вариант «Позвони мне». Стал мне дом безоглядный, привычен. У нее в добровольном плену. Этой женщине я безразличен. И, быть может, все это игра. Концерты ма архайдтой Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Дыгъуызты Сабинӕ, зарӕггӕнӕг Икъаты Миленӕ, уӕрӕсейаг музыканттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕххӕстгӕнджытӕ. Эй, братишка, жги давай, вместе мы идем к победе, этого не забывай. Аса, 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 держись, народ Донбасса, все будет, мать Россия, в единстве наша сила. Концерты атмосферӕ фӕрӕсугъддӕр кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ, кӕцытӕ хӕст кодта Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны адӕмон кафты ансамбль «Фидӕн» Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуыгаты Олесяйы разамындӕй. Концертмӕ кӕсыты зӕрдӕтӕ ма барухс кодтой республикӕйы национ эстетикон гимнастикӕйы командӕйы равдыст. Йӕ сӕйраг тренер Хуссар Ирыстоны спорты сгуыхт мастер ӕмӕ сгуыхт тренер Цхуырбаты Земайы разамындӕй. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».